Bosuka bozibono habaremi korwa setundubari ya Lion 3 ni gobono bane kibakwe gokiria iyo kubatekana nuboga kibetundubari senseme yo kalangana borobo ni gobate biribona samatuka mange tundubari ya bere kobe nkora senseme yo ni gobono yani ko waserere go kya sebale na igento kiranda ke konyore bonasi yeli godirianse ni gobono bate birimba chiko ne kibuna nko kini baleke merige chai ase enseme yo unachokumanyigwa asenchera yo wime Unenchireyemo yogosira sekta y'oburimi anena sekemerigie cha emergency ya Kenya. Abaremi bari ontiri nigo baba bakogokera obokorori obuya korwasomo director abomuya anene asoko bagakira etundubari eyukonya yabagwereire. Echa yaito gotwankonya omoranse wetera sobora ibwa omo director ito moya Mr. Kwamesa ebitande bitwarire ire cyose cyatoire ngo beka tore bitanda naende ngo extend tole etundubari yaito kyaranto bwata asaine bari mina tmogotera nigo to chandegete etundubari ye egarato kubweke chaye itaro nigo ekugwa amaomo gochaise erinde yaso etu ese chaye ito echaye ito yanyara koba tebwati esumu naande gento kereki yankeri batebiri naki tonyare gotora amatabere nenkoro sangane kitaseni kya Ndizi TV. Omo director Kwamesa nigo bona chakire gwikirania chira chiae icyabetega kuriera bari michinga kichiria ale kuriga chikura umuchango nacharero korosie tundubari ne bitanda byoka iye komiti ngwigwana morosi bitanda byoka mukore no mukore bitanda as soon by next week baletero muchanga baletero simiti torosie tundubari eye ebe ya kisasa abaremi bensemeyo nigo baba bakogokera egetambo kerekyo ase baba bakoriera yo guchiko mubwatesia iri nyare kubakiniria ekerengo igiyokonyora kwabo ntore no mogoko ase ngencho twanyorira omotere gitomoyia ochira ase etundubari yeito gaiga achire gotoroseria etundubari asamagacho ekiagere chaye yeito nigo tokubeka inse yatwasa munsera isa samaroba lakini ase bono iga buna atochakirie tigatobeka se bitanda buna atoro atoyire kibesa ekitokoroserie bitanda asokoroseria se chaye tutokobeka ongwakera director ito Mr. Kwamesa ndiamono asama yawa tokoreire aende eirane ero kwariete riri kwarenge kubori obarayo bobo director wachakire buya twamwire niringambi yamona asinginjo yo gotosira tosirire nabo igombi yamona asinginjo yemirime yakorire ntogendera ko mubwatisi omo director boigo nigaria ira yogo chikobarendera abaremi engere yabo nabo igo asaba boria nako basegeta bagendera gusimeka ekemerie keigagie chae factory to every nanda again ina kia product itekorekana ngukinere usengusirere oditani iye ko ngruwa sabaremi abakora mbaro I'm sure kindly tigatorwa nese iya sobwamo at the end of the day which will be just next year nabakonyora rende twabere borongo so chairendwe abana gutagukora ki school bana go practice chai tosimeke chai moroje volume yeita magondo twata masaba no monene and bana asikia mukamengi maseme gondere menene igere masaba son so I'm ready to work with you kubeka jinasali na kora bintu binde as we progress with the time nanyera babalimi abunigo basabira babisa botenere tobolimi banyare gwesokya nako bamaigirio yekerero ili banyare gukinia kerengo kyabo gyo kwenyorera engeri ya kera lituko na banyina ngorra mureke ene tole cha imerioka wone kimwale konyara abagiriga cha baito batago tutarira mugondo igabuna riri bakabekire chibuti baje mugondo ne chibuti chiria egere batorokererie tokole emirimo buna ekerero etoraniro giko reporteria Ndizi TV kurwa setundubari ya Lion 3 litirana nigo nkuru kwa Dipon Asanya.